gamit og 6 grams sinking minnow. Ay lag maka sambata ni. Strike tayo. Gibian lang. Strike tayo, strike. Gibian lang. Strike. Ala. Balik. Strike to guys. Yang ni batu dia guys. Strike guys. Kitok guys. Strike tag telah kitok. Walang nabidyohan. Nara sa tungod guys ha. Oh, sinking minnow telah kitok. Nara sa tungod nako guys. Gigukod. Ilang kinang isaw guys. Nagitok na guys oh. Fish on guys. Fish on. Tara guys, singon lagi ko. Ay pa kisi dito. Tayo doha guys, tara kitok. Fish on ta guys, oh dako nga tiki. Dako nga tiki guys. Pinangog sangit to guys. Kay lamang goy bato. Ada tiki. Mawagin niya itong kontra guys. Tara, namukot. Nasa tang watubangan. Sao na ito na pagkuha ron. Isun ta guys. Kitok. Isa sa kadugay. Nanay namukot. Isod na tani.